Hier nuit, pendant que je dormais, la terre m'a envoyé une lettre que j'ai imprimée. Elle m'a demandé de vous lire cette lettre-là. Peut-être qu'à la fin, quelque chose changera ou que les interrogations seront posées. Est-ce qu'on est prêt pour écouter la lettre de la terre? Alors, lire c'est compliqué. Hein? Tard dans la nuit, pendant que dorment les morts, et je suis là, assis sous un arbre mourant, une plume tremblante à la main. J'écris cette lettre avec la dernière force qui me reste. Et dans mes écrits, chaque mot est un cri, chaque phrase une plaie ouverte. Je m'assieds là dans l'obscurité, entouré par ce qui reste de mes entrailles. Je suis brisé. Mon corps empoulvé de cicatrices. Ma peau marquée par la douleur, un champ de bataille où la vie elle-même lutte pour survivre. Je suis votre demeure. Je vous écris cette lettre avec une douleur infinie. Je suis fatigué, brisé par vos actes que je ne peux plus supporter en silence. J'écris cette lettre non pas pour gueuler comme un peintre vide, mais pour que vous puissiez voir dans les miroirs de mes larmes ce que vous avez fait. Pour que vous puissiez ressentir cette souffrance que je porte en moi. Pour que vous compreniez que cette guerre que vous menez contre moi, c'est à part entière une guerre contre vous-même. Regardez autour de vous. Mes forêts touffues et verdoyantes jadis ont été réduites en cendres. Vos machines ont arraché mes arbres, coupant leur souffle pour toujours. À chaque coup de hache, c'est mon cœur que vous frappez. Les feuilles autrefois caressées par le vent sont maintenant dispersées et brûlées, emportées par les tempêtes de poussière que vous avez créées. Mes poumons qui filtraient l'air pour vous offrir la vie sont maintenant réduits en charbon. Des troncs éparpillés, témoins de votre brutalité. À chaque arbre abattu, c'est une partie de moi qui meurt, une respiration qui s'arrête. Avec chaque mot que j'écris, je ressens les coups que vous m'avez portés, les mines qui ont creusé mes entrailles, les barrages qui ont étouffé mes rivières. Tout cela, je les porte en moi. Et chaque geste, chaque coup de pelle, chaque goutte de poison que vous avez versé dans mes veines, je les ressens comme des blessures ouvertes. Les oiseaux, ces messagers du ciel, fuient en masse aujourd'hui, chassés par vos tours de béton, par vos fumées noires qui obscurcissent leur horizon. Leurs chants autrefois porteurs d'espoir sont devenus des cris désespérés, résonnant dans un ciel qui s'étouffe de vos pollutions. Vous avez volé leur maison, leur habit, et avec lui, leur avenir. Mes rivières et fleuves, qui murmuraient des chansons d'eau pure, se sont tus. Vous les avez empoisonnés, saturés de vos déchets, de vos produits chimiques qui tuent la vie à chaque goutte. Les poissons, mes enfants, flottent maintenant à la surface, les ventres gonflés de poison. Les cours d'eau ne sont plus que des tombes liquides où le silence règne. Là où autrefois la vie clamait. Les dauphins, les baleines, les tortues, les silures, les hippopotames, tous aujourd'hui souffrent de vos négligences, de vos rejets qui se répandent dans mes eaux comme une sale parole. Vous avez épuisé mes sols, tué les insectes, exterminé les abeilles, ces petites ouvrières qui faisaient éclore la vie. Vous avez desséché mes terres, provoquant des famines, des exodes et des désespoirs. Pour rien. Et regardez les montagnes. Mes nombrils sont aujourd'hui entaillés d'inanité, réduits en gravats pour extraire vos minéraux, vos pierres précieuses. À chaque explosion, c'est une partie de moi qui s'effondre, qui disparaît à jamais, emportant avec elle des siècles de vie, des siècles d'histoire. Je vois aussi ce que vous avez fait à mes enfants humains, ceux qui, comme vous, habitaient mes surfaces. Vous avez creusé des mines dans leur terre pour lier leur eau.
détruit leurs moyens de subsistance. Vous avez déplacé des populations entières, brisé des cultures, effacé des mémoires. Tout cela au nom du progrès, de la richesse. Vos actes ont sémé la guerre, la pauvreté, la désolation. Vous avez sacrifié l'humanité sur l'autel de l'avidité. Quand Aïcha au Burkina Faso, je tremble parfois. C'est bouillé par la colère et la douleur. Ces secousses, ce sont mes cris que vous ne voulez pas entendre. Elles ébranlent vos villes, fissurent vos routes, renversent vos milles. Mais vous ne comprenez toujours pas. Vous continuez à creuser, à brûler, à détruire, ignorant mes supplications. Et quand je tremble, c'est le sol sous vos pieds qui s'ouvre, vous rappelant que je ne suis pas invincible, que même moi je peux faillir, que même moi je peux saigner, que même moi je peux m'exterminer, que même moi je peux courir. Et quand je me plains et que j'ordonne au vent d'emporter vos toits, vos cases, vos maisons, vous les appelez tempêtes. Quand je fais gronder la colère libérant les feux qui courent en moi, vous criez au désastre. Mais ces feux, ce vent, ces pluies torrentielles, ce ne sont que des réponses de ma colère. Et malgré tout cela, je vous ai aimé. Je vous ai pardonné encore et encore. Mais aujourd'hui, je suis épuisé. Mes écosystèmes s'effritent, ma biodiversité se meurt. Et pourtant, vous continuez à ignorer ma souffrance. Chaque jour, je sens mes forces m'abandonner un peu plus. Et je me sens étouffé, brûlé, asphyxié par vos mains destructrices. Je vous écris ces mots car il semble que mes cris, mes larmes, mes tremblements ne suffisent plus. Vous, mes enfants, vous avez pris sans genre donné à mes tours, avez fait de moi une terre de désolation, une terre en agonie. Mon sol est devenu stérile, mes rivières sont asséchées, mes forêts ne sont plus que des cendres, les glaciers s'écourent, mais vous faites disparaître des espoirs et des millions de vies. Je ne vous demande pas de pitié aujourd'hui, ni même de regard, ni même de regret. Je voudrais juste vous me recanter. Regardez mes larmes. Je vous demande de voir, de me sentir, de comprendre l'étendue de la destruction que vous avez posée. Je ne vous demande pas de pleurer avec moi, de sentir la douleur que je porte. Car si vous ne pleurez pas maintenant, si vous ne ressentez pas cette peine qui m'envahit, alors il sera peut-être trop tard pour moi, tout comme pour vous demain. Je vous laisse avec cette lettre écrite avec mes larmes, mes douleurs et mon amour pour vous. Mais il y a encore temps, mais ce temps est compté. Vous avez en vous le pouvoir de changer les choses, de réparer ce qui a été brisé, de restaurer ce qui a été détruit. Faites-le, non pas pour moi, mais pour vous-même, pour vos enfants, pour ceux qui dépendent de vous. Car sans moi, il n'y aura plus rien, plus d'avenir, plus d'espoir. Sans moi, il n'y aura plus de vous. Avec tout mon espoir et une dernière la terre. Ceci est une lettre qui a été écrite par la terre. Elle ne me demande pas comment j'ai pu la voir. Après, je voudrais qu'on fasse quand même un tonnerre d'applaudissements pour ces gens. Comme ça.